Blesi, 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 blesi odi. Hii dee baa ku dee sisa. Sëmbë di nango a keiki, sëmbë di na nango a keiki tuu. Hii unu tuu mi ta bai wan bunu u weki, wan bunu u dë, wan bunu naafu. Më sabi na onten i ta luku i video aki, ma mi ta bai wan bunu odi. Mi nen de ta kai Susan Amimba. Mi de a di wooko u masa. Mi lobi u ta paati tekst ku sëmbë. Mi lobi u ta fan ku sëmbë hiniwan yuu. Nöö tide mi lesi wan tekst. Nöö a blesi mi tee. Nöö hei sisi mi taa mi kë tji ën kon a fesi tide a di mati aki. Mi kë lesi kumutu a Gadu buku. Ma mi dë ku di Saamaka Tongo Bëibi. Mi kon ake, di Saamaka Tongo Bëibi. Nöö ku ën mi de. Nöö mi kë bei abi Gadu buku ku mi kumutu a Mateus. Saamaka Tongo kai ën Mateus. Mateus 7, vers 6. Mateus 7, vers 6. Nöö naandë mi o lesi kumutu. A sikiifi aki, a taki taa: Aki ta lei taa i musu abi. Aki ta lei taa i musu sabi kuanbë i ta fan. Vers 6. Nöö mi taki möön taa i musu ta meni iseei ku di sëmbë di joo ta konda wan bunbuu sondi da. Biga te i tuwë wan bunbuu sondi da dagu, nöö a o disi ën dë bia ko kisi i njan tënë pisipisi. Nöö söseei tu ee joo tuwë bunbuu sondi da hagu, an o si ën u sondi, ma a o bia makisi ën ku futu fiõfiõ pasa go fëën. Di wòutu aki a blesi mi dee sëmbë. Nöö mi kë taki pikisö aba di lö wòutu aki sö tide a di mati aki, ofu a di ndeti aki, ofu na onten i ta haika di video aki. Më sa na onten i ta haika ën. Ma mi kë taki nëën liba eifö. Kandë i fusutan ën oto fasi, ma mi kë taki fa mi fusutan ën tide. Dee sëmbë, i abi wan lö sëmbë a i libi aki. Dë taki taa ja sa da de lai, ja sa tooka de, ja sa kenki de di fasi fa di de dë. Ja sa kenki di manii u de, ja sa tooka na wan kodo sondi u de. Mi kë da wan voorbeeld. Taa kumafa a di aki, nöö hei go a keiki. Nöö hei si wan zuster, na sö wan broeder, kandë a bisi saka buuku, ofu kandë di mujëë bisi wan sati koto, nöö hei go nëën. Hei piki ën taa: Zuster, a piki. I koto fii aki sati poi e. Ai, nöö oto leisi te joo ko möön, nöö bei bisi wan pikisö möön langa wan. Ofu luku wan koosu aki tuwë ën nëën liba. Ai, biga nöö te i bisi sö nöö an ta dë sö netjes e. Dee sëmbë, u ta taki a di pisi së u di dagu, hën da a o kisi i njan. Nöö di piki di di mujëë dë o piki, ofu di zuster dë na sö di broeder dë, di piki di a o piki i te a kaba këë. Nöö ja o sa waka kumutu dë. Nöö bijna noiti möön tu di dë hën o puu i a bumui a sëmbë sondi. Di dë hën o puu i a tan a sëmbë sondi. Ja o sa waka kumutu dë i piki di a o piki i te a kaba. Hën da di bunbuu taki di i tja go nëën dë, nöö hën a kisi i njan. Hën da di dagu dë, hën da di bunbuu sondi fii di i go tuwë da di dagu si taki taa a o dë wan heepi dëën faa njan faa fuu ën bëë dë, hën a bia disi ën dë, hën a ko kisi i njan tënë pisipisi. Dee lö sëmbë dë, nöö ja sa ta fan ku de. A di së u di hagu. I abi wan lö sëmbë dë ook tutu. Taa i sa ko banjë a sondi. Kumafa mi taki dë kaa. Taa i sa go nöö hën i fan ku ën te i kaba këë piki ën taa we, di lö fasi fa i ta libi ku i manu aki, mujëë, nöö ja ta libi bunu e. Hën da mi si taki taa mi bi ta konda da mi, ma mi ko si taki taa hën da di fowtu a ju di fowtu dë. Hën da i musu ta saka möön da di omi. A djei da mi taa ja ta saka tjika, nöö di lö fasi aki, nöö a bunu fii disa di lö pisi dë, ma na sö nöö i libi fii ku i womi fii, nöö hën da nöö a o sa go. Nöö naandë joo dë, nöö a o ta piki, o, oké, ai, u jei. Sö, a bunu, ai, u jei. U te fa i si i kaba, i si a hopo dë. Nöö i ta fii direct, i ta si direct taa di sëmbë dë di i fan dë tö, leti di a tuwë ën disa, a teke ën. Hën da di hagu, a masiki ën fiõfiõ pasa go fëën, hën da an ta booko edi nëën. Nöö dee lö sëmbë aki ja sa tooka de, dee lö sëmbë aki ja sa tja kenki ko a de, dee lö sëmbë aki ta ko a di keiki ku de sutiwaasi. Joo begi da de, ma di lai di joo da de tö, de an wooko ku ën. De an wooko ku ën. Kaakö u de wooko ku ën, nöö di lai di i o dë ën, nöö a o tja i kosi. A mbë da i sëmbë naandë. A mi a o ko tan, dee mii fëën libi dee dë fanjala a mbë baka a sa seeka de, nöö a mi aki a o mbeni taki taa da a o ko tan. Ma i nango a i keiki, di i nango a di keiki, di voorganger abi leti fu fanku i aba di libi di i ta libi. Nöö ee hën ja sa tooka di fasi u libi fii, nöö mi feni taki taa möön bunu, nöö bee ja go a di keiki u di sëmbë möön. Bee ja go nëën möön. Omdat di lö fasi fu libi naandë musu tooka kumoto a ju. Nöö ja sa tooka ën kaa. Nöö hën da djei taa u sösö i nango a di keiki. U mu boo mëni wi seepi a dee soni dee u ta du dee sëmbë. Nöö di oto soni di mi abi fu taki a i soni dee aki möön dee sëmbë, dë taki taa ee i ta libi wan libi, kandë i nango a wan keiki, ofu kandë a wan wooko pe i dë, ofu na a së i dë, hën de ta fanku i. Nöö a bunu bee i jei. A bunu bee i jei. Omdat Gaan Gadu ná o saka ko aki ko fanku i aba di fowtu fii di i ta mbei möön. Ma dee sëmbë dee di aki dee ta luku i, nöö dee o ta si ën. Soms i ta du i soni, ma ja ta sabi taa hën da sö a ta dë. Leti kumatee fa i si sipei sa i dë. Nöö wan soni sa de aki fii. Kuma fa i soni ná se a mi wojo aki. Nöö a sa kan taki taa nöö kandë ja ta si ën, ja sabi taa sö a dë tö. Ma te i go a i sipei fesi, nöö i sipei hën ta lei taa luku wan soni di a i wojo aki, fii i feke ën puu. I si? Ma ee hën ja sa da okasi fu di sëmbë di si i soni dë fu a tooka i, nöö i o ko dë kuma fama ee. I o ko dë kuma fama. Soni di o ta pasa a i wosu dendu, sëmbë á o sa ko fanku i. Manu fii o dë di ta waka, sëmbë ta si ën gaan, di á o ko piki. A mbë i mu jei dë o, ee i go nëën mma, kaa o piki i buta, i seei o kë foondo. Ná go nëën. A mbë di omi dë o, ee i go taki i soni dë dëën, taa sö i mu jei ta libi. Leti di a o tuwë i bisa. A on pena dë seei a i soni naandë, sö seei ná pena tja i taki dë go nëën, u di sëën, bee di mu jei ta waka te hën seei á kë möön. Nöö a dë fëën. Wan go nëën ee. Nöö dee lö pei fasi u libi aki tö, a ta buta i ta ko dë fama. A ta buta i ta ko dë fama. Biga i mujëë fii o ta waka, ofu di manu fii o ta waka, ofu di mii fii ta bolo a fënsë nango kandë a wan womi pisi. Ma doordat ji ku i sëmbë dë, sëmbë á sa fanku i tö, nöö sëmbë ta si ën, ma di á sa tja i taki naandë a i. Nöö hii i buurt o ta luku i, taa wë sö i mii fëën ta libi, ofu sö hën manu ta libi, ná sö sö dee mii fëën ta libi. Sö i mujëë ta libi, di á o sa ko fanku i, omdat i dë leti kuma di dagu di i si Gadu buku taki a Mateus 7 vers 6 aki. Ee i libi fii de a di lö kamian dë, nöö mi kë piki i tide taa nöö bee i tooka. Ma ee ja tooka, fa i si i ta waka takuu, hii sëmbë o ta lafu tyi tyi tyi. Hii sëmbë o ta lafu tyi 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 tyi. Biga sëmbë á sa fan soni fii, sëmbë ná sa bumuja soni fii, sëmbë á sa da i lai, i sabi möön hii sëmbë. U mu boo tooka dee lö sowtu pei fasi u libi aki, Gadu buku baa u nëën tide. Nöö mi seei ko feni ën lesi, hën mi taa mi kë mbei wan sati video fëën fu manda lei piki i taki taa a dë a Gadu buku, a dë a Gadu buku, a Gadu buku, a Beibel mi lesi ën. I si, a Beibel mi lesi ën. Disi dë di Saamaka tongo Beibel. Nöö nëën mi lesi aki, a dë a i eigi mma bëë tongo. I sa lesi ën a Holansi, ofu i lesi ën a wan oto tongo. Ma di wan sëmi soni nöö a ta taki. U mu boo tooka dee libi fu u, bee sëmbë ná ko ta fëë i. Ai. Nöö disi hën mi bi kë taki da i tide. U mu boo dë bunu, u mu boo luku u seei bunu, boo lobi dee manu fu u, boo lobi dee womi seei, lobi dee mujëë u de, u mu boo luku dee mii fu u a wan apaiti fasi tu. Mi kë piki, mi abi wan YouTube kanaal, nöö bee abonneer da mi. Go a YouTube, nöö i sikiifi Susan Amimba. Nöö i o si dee video hopo ko, klik a wan u de i abi, nöö i o si a o sikiifi a basu ala subscribe, nöö i klik a wan u de. Da mi di kaakiti di mi abi fanowdu fu sa go möön hei a di soni di mi kë du. Dee sëmbë, ná hii sëmbë abi gave u du bepaalde soni. Ma te i ta fii fii pasi, te i si taki taa di soni di aki hën da di kai fii, nöö bee i panja ën, nöö i ta si taa a nango ku fesi. Nöö mi ta fii a mi seei taa disi dë di kai u mi. Nöö hën mbei baka mi ta soni ën, mi möön teki ën kuma wan wooko u musu sa du ën. Më ta ko taki soni työkö sëmbë, ma mi lobi fu fanku sëmbë, da sëmbë lai a hii soni di mi sabi, biga më sabi hii soni. Bee Gadu blesi unu.